Salam damang dainang nani hawolongan itu hatta Yesus Kristus. Salam. Salam sehat madihita sasudina. Pangulani Huria GMI Jemaat Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan. Pasahaton mauliate tu sudehita naro marminggu di Sadarion. Di minggu naro rapita marminggu di berbahasa Indonesia gelombang sada. Dohot berbahasa Batak gelombang 2. Tuhatama namandongani hita saluhutna mauliate. Terima hita jongjong. Marede mahita Yesus saingani. Songgobdo tuau tondini Tuhan Jehovah, ala naung miniahan ni Jehovah au mamaritahon barita nauli tuhalak nadangol. Marsuru au pauliuli halak parohan nabojok, manitikon haluaon tuhalak natarhurung, doho tuhalak natarate buhani hurungan. Manitikon tahon para sini rohaon sian Jehovah, dohot ari partubolan ni debatata mangapuli saluhut halak namarsak roha. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia natu mapalangi dohot tanoon, sai di parsaurhon madamena tu tondi tabe. Amen. Jongjong dope hita damang dainang tapuji matuhata nomor 30 sada hupuji holong niruhamu.
Rak madok mahita tangiang panindangyo tai rak mahita mandok. Ale amanami na di Banua Ginjang, nama nopa hami sian holong ni roham, nama ngaramoti hami marhite-hite holong mi, jalana patauhon hami di bagasan holong ni roham, mardongan haserepon ni roha, hupar hatopot hami dona sohwa holongi hami ho, sian nasaroha, tondi, pikiran dohot gogonami, jala donganipe dang huha holongi hami, songon paka holongi ni Kristus di hami, namian dongolum di bagasan tondi nami, alai hutulak hami doi marhite-hite pangalahon nami, hutulak hami do tondim, dang huradoti hami lomo ni roham, ipe sesama nasa dosa nahula hami, urupi mahami paturehon pangalahon nami, jala di bagasan panogu-noguon ni tondim mahami, disude ulaon nanaing ulaon nami tujoloanon, asa gabe patar di bagasan hami, dohot di bagasan saluhut halak, hamuliaon ni panopayonmu, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hohom mahita martangyang di bagasan rohat tabi. Hata si patogar tondi. Gugun mahata ni Kristus maringanan di tonga-tonga muna, mardongan sandok hapistaran mahamu marsiajaran, jala marsi paingotan marhite-hite aka ende pesalmen, ende puji-pujian dohot ende partondion, ende hon hamuma debata di bagasan rohamuna, marroha hamuliateon. Rak mahita mandok, tangiang ale amanami na niajaroni tuhata Yesus Kristus tuhita rak madok mahita. Amanami na di Banua Ginjang, say pinorbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Ginjang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa di dongan nomor dosa tuhami, unang hami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago, ay hodo napuna harajaon, dohot hagogon, dohot hasangapon rodi saleleng ni lelengna. Amin. Majaha mahita marsialu salusan, imahatan itu hata natar surat di Pesalmen 34 ayat 2 sahat rodi ayat 22. Di ayat 22 rak majaha mahita anon rimah hita jongjong. Puji oku majahoba sifat-sifat ni ari, saitong ma puji-pujian na di bagasan pamangaku. Jahoba do di pertanggulhon rohaku, bigeon ni akan nadangol mai, jadilas ma rohan asida. Dongani hamuma au pasangapon Jahoba, rak mahita patimbulhon goarnai. Ulului do Jahoba, jadi dialus yau, jala di palua au siang apa hagobotakku sudena. Tai manatap-natap nasida tu ibana, jadi si harma painili nasida, jalana sotupa tarila bohi nasidai. Jauh-jauh do nadangolon, gabe ditangihon Jahoba, jala di palua do ibana sian hagobotanna sudena. Marsarodo suruan ni Jahoba humaliang akan nama kabiari ibana, jala di paluan nasida. Hai jala idahamu dengan bahasa ni Jahoba, martua mabawa nama haposan ibana. Habiari ma Jahoba, hamu ale akan abadiana, aidang hurangan akan nama kabiari ibana. At puraparon jala haleot don apa anak ni singa,
alai jang hurangan dinasa nadingkan akka nama ngalului Jahoba. Romahamu ale aka anaha, manangihon hatakon, asa huajarhon tuhamu partureni biar mida Jahoba. Ise do bawa nama kalohon hangoluan on, makaholongi hari-hari nida nadingkan. Sai jaga madilam maradopon hajahaton, jala bibirmu maradopon pakuling si pawoto-oto. Sumurut mahosian hajahaton, jala ulahon nadingkan, lului hasunangan jala pareak mai. Sai manatap do mata ni Jahoba tu aka partigor, jala pinggolna tu angguk nasida. Matua alo di kasibahen najat do kuhi di Jahoba, asa disiapkan sian tanah on berita nasidai. Mangangguki do aka partigor, gabe ditangihon Jahoba do, jala dipaluan nasida sian hagogotan nasida sudena. Donok do Jahoba diak kana bucuk marroha, jala duahi doak kana fokus kodu. Lampe parnihapan ni partigor, alai dipalua Jahoba do ibana sian sudenai. Ibana mangaramoti holi-holina sudena, dan mapunggol nang bosada. Rapita majaha, sai hamate honon ni parjahat do hajahaton, jala sai marutang do sogot akana makosom por. Amin. Gloria Patri sangat madiama. Rak mahita maka tidakon hata haporsea otai, songon na di hati dakon ya kahalak na porsea di luat portibion, rak madok mahita. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumo palangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siantondi porbadia, andorang sohabubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, nama teterpajal do ibana di hau pinorsilang, jala ditanom, dungi mulak mengulu di ari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul di siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pai memulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu doho namate, au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, doho dihasesan ni dosa, doho dihatai namandok, mulak mengolu dosogot daging ni halak naung mate, doho dihanguluan nasora suda. Amin. Tapuji matuhata melalui kurnia kainata pewemi. Mulia tema di tuhata. Epistel songon patujulo ni jamitata di mingguta sadarion. Imahatan itu hata natar surat di Heber pitu ayat 20 tolu sahat rodi ayat 20 walu. Songonon mahatana tapahiut-iut ma di bagasan rohata.
Jala torobdo anggona sida nagabe malim, ala naso diloas hamateani nasida mian. Alai anggo ibana, alamian rodi saleleng-lelengna, dang taripar hamalimonna tuna asing. Dibaheni, terbahen ibana do paluahon sandok akan namanjonohi debata marhite-hite ibana, aina mangulu do ibana toktong, laho mangondihon nasida. Ai situani malim nasongonido tama dihita, nabadia nasomar lawak, nasomar lindang, namarbolat sian aka pardosa, naung gabe tumimbo sian aka banua ginjangi. Nasopola ganup ari pasahaton jumolo pelean alani dosana sendiri. Dungi alani dosa ni bangsoi, songon aka situani malimi, ai sahali doi diulahon, dina pilehonna doi dirina. Ai di pabangkit patikido jolma si pargale gabe situani malim. Alai di pabangkit hata wari, nau pudi sian patikido anak nai, naung gabe ripas rodi saleleng ni lelengna. Ima sahatna martua ma akan nau bege hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Damang dainang nani holongan itu hata Yesus Kristus sahat mahita lo pasahatun pilihan alayala naung tidak pasahat naking dinalo masuk tu perminggu hata tapi mahatan itu hata natar tulis di Matius 7 ayat 12. Saluhut na pinangido ni rohamu si bahen ni halak tuhamu, ima bahen hamu tu nasida, ay ido pamusatan ni patik rodi hata ni aka panurirang. Tapuji matu hata sian nomor 250 ngoluki ode bataku. Marede mahita saya pasu-pasu.
Tabige mati ting ni huriata na masa di nasa mingguan. Shalom. Ya mangdainang naro di ingananon songina kana di bagas tabi. Selamat hari Minggu madihita saluhna. Kiting sita kasatta na nang masa di mingguta na nangro do di na salpu nong terlaksana songonoma. Na parjolo songona somal aka peliatta di nalau masuk kita tu bagas garejaun isi mata basahat dot roha. Hari Rabu tanggal 3 bulan 11 November 2021 pertangyangan sektor di Pasada di ulahon marhide-hide Zoom masuk pukul 20 WIB manang pukul 2 Budarina. Hari Kamis tanggal 4 November 2021 di Patupa Akainata PWMI PA Padang di Central Park Zoo dan Resort Borhatu Siang Gareja pukul 20.30 WIB. Hari Jumat tanggal 10 Maret 10 November 2021 sermon LS do majelis di Dulahon pukul 6 botarina. Dalam pelayanan ibadah minggu siang di Pangido Roha duka sermon toktong maju latihan nasida. Hari Sabtu tanggal 4 November 2021 kelas kedesaksi di Ulahon marhite Zoom 5 pukul 4 botari. Sermon guru sekolah minggu di Patupa marhite Zoom jam 10 WIB manang pukul 5 botarina. Pertayangan P3Mi di Patupa di gereja masuk pukul 10 WIB manang pukul 7 botarina. Jadi ka P3Mi na subuhi dohot ibadah offline boy di huton marhiti de Zoom. Hari Minggu tanggal 7 November 2021 Oktong do pasatotta pilieta pada itik kilau lawan satu bagas inanon. Jala pasatotta do pilihan tujulu ima si pasatotta tu bendahara manang tukas ni huriata. Arong do dua keluarga ruas ni huriata nama ulang tahun pernikahan manang perdong sarpion jala 20 halak nama ulang tahun hatu tubuh. Song siluan di San Huriata tuak kadongan nama ulang tahun atau itu ata di 5 Musa 12 waru dokon ni Jahoba ma pasu-pasu madongani ho di bagasan akka sopom do disaluhut najinama ni tangamu jala pasu-pasonna doho ditano na nilaw ni Jahoba debatam tuho. Sude ruas ni huriata gemi kasih karunion pasaton selamat ulang tahun ma di hamu gajang ma umurmuna toktong ma hipasi-pasita di ramut tuhatta tuak katik inengro. Tikting nong marbagas dunga majalo pasu-pasu pardonga saripion ima Okta Gabriel Manibo Simangucong SH anak niamata RP Simangucong BSC tubuninata boru sitanggang SE ruas ni gemi kasih karunia sektor ayahanda dot orwana maya misa dora
boru ginting boru ni amatta doktorandus mawardi ginting tubuni inatta doktoranda raya wijaya boru sembiring ruas ni GBKP Runggun Bambu Raya Klasis Medan Delitua distrik Medan Delitua di hari Jumat tanggal 20 Oktober 2021 pukul manogot di Huretta Gemi Kasih Karuniaon. Napidda nunga pidda keluarga Gemi sang Gemi Kasih Karunia tahun ima amata le speaker doktorandus keluarga ni amata le speaker doktorandus bicar sitorus MPD inatai P boru panjaitan sektor skip seagul tu huria Gemi Anugrah Marung Louis Medan Dr. Yanakon Nasida ima tugas Samuel Sitorus Indrawan Rizki Yosua Sitorus Dohot Christian Sitorus. Jemaat manang ruas na masuk tu Huriatta. Nunga masuk gabi ruas ni Huriatta nagok Gemi Kasih Karunia ima. Keluarga Ben Alfonso Saragi SE natai Alma Hotnida Tapubulun SPD Dohot Sada Yanakon Nasida Bincara Putra Sarta Saragi Maranama di Jalan Perjuangan Gria Setiabudi Blok C1 Sektor Sidorame Glugur Pidana Sida Sian Gereja HKBP Seagul Resort Medan Opat Seagul. Napaduahon keluarga James Dian Purba inatai Intan Permatasari Nduru do sada Yanakon Nasida Valeri Elisha Purba namar lama di Jamungun Siri Opat nomor 2A sektor Kampung Angrong. Nama ragam Konferensi Agung Gemi nomor merdulau tanggal 22 Sabtu tanggal 24 Oktober nasalpu na ngamar dala dok denggan jala sa anggeda sian Konferensi Agung ima pemilihan hasil pemilihan Bishop wilayah Sada amata Kristi Wilson Sinurat STH MPD. Di Gemi wilayah 2 terpilih Bishop Sabam Blumbantowing MA, Bishop Konta Pengembangan terpilih Bishop David Widawi MTH. Panitia Natal Jongjong menguton keputusan rapat majelis tanggal 20 Oktober 2021. Raja Hama dia susunanna. Pinabotohon tu sude anggota ni Huriatta asa tabasat dom natal jaka tikinanero yang diparadi panitia. Imbau tu sude ruas ni Huriatta Kasih Karunia asa memarkir mobil dohot manak sepeda motor di parkiran ni mituris sada narong di siamun ni ada birang ni gereja tahun. Sude ruas ni Huriatta asa di pasa ma akka daftar ulang nyaka keluarga di Bagastawi. Himbauan na ni Satgas COVID-19 ulalara pola jahau bay. Arong do di ipada di Huriatta tim konsultasi kesehatan dot farmasi jakana perlu dahung na sida marhite aka
telepon narung tersurat di sini. Ya karena amanami inanami na dibas tabi marminggu bumi antabasat aka peliatta dohot perpuluhatta resudita he aka dana pembangunan ni huriatta bumi dibasat langsung tu bendahara manang melalui rekening natar surat di bagasan boleh di tahun. Ini masa ni diting dihita saat matriki pajalon di ruas neberu. Bapak Ibu, pada hari ini kita akan menerima dua keluarga jemaat baru yang bergabung dengan gereja kita ini. Oleh karena itu pertama kami panggilkan keluarga Ben Alfonso Saragi untuk tampil ke depan bersama Ibu, dan kalau anak ikut juga bersama kita. Kemudian yang kedua keluarga James Dean Purba bersama Ibu menghadap ke depan, menghadap ke altar. Bapak Ibu dan Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, kedua keluarga ini sudah bersepakat dan berkerinduan bergabung dengan kita Jemaat Gereja Metodis Kasih Karunia Jalan Hang Tuah nomor 2 Medan ini atas kerinduan mereka sendiri dan telah beribadah bersama dengan kita sebenarnya beberapa bulan. Oleh karena itu, atas dasar itu kita akan menerima keluarga ini dan kami akan bertanya kepada keluarga ini nanti sekaligus menjawab. Kami akan sebutkan jawabannya. Saudara-saudara yang kekasih, saudara-saudara telah mengakui imanmu kepada Yesus Kristus serta menyerahkan diri untuk melayani Tuhan di dalam gereja asalmu. Oleh sebab itu ketika saudara sekarang datang hendak bersekutu dengan jemaat ini, maka jawablah pertanyaan ini. Pertama, maukah saudara membaharui janji yang saudara telah perbuat dahulu waktu saudara diterima menjadi anggota gereja? Jika mau, jawabnya, saya mau, Tuhan kiranya menolong saya. Yang kedua, maukah saudara bekerja dan berdoa untuk mewujudkan janji itu, serta hidup bersama dengan umat Tuhan ini di dalam persekutuan jemaat ini? Jika mau, jawabnya, saya mau, Tuhan kiranya menolong saya. Terima kasih. Jemaat ini mengucapkan selamat datang kepada saudara-saudara dan atas nama mereka saya mengulurkan tangan memberi salam persaudaraan. Sebagaimana kita semua dipersatukan dalam iman dan persekutuan, kami mendoakan semoga kita bertumbuh sama seperti Kristus, berbuah lebat di dalam segala pekerjaan yang baik dan bertambah-tambah di dalam pengenalan akan Allah demi Yesus Kristus. Amin. Kami persilakan menghadap kepada jemaat Bapak Ibu. Ya. Inilah jemaat kita yang kita terima pada hari ini. Keluarga Bapak Ben Alfonso Saragi, Ibu Boru Tampu Bolon, mereka masuk sektor Sidorame. Kemudian keluarga James Dean Purba, Ibu Borunduru masuk ke sektor Kampung Anggrong. Ya. Sebagai tanda sukacita kita, mereka bersama-sama dengan kita bergabung dengan jemaat ini. Mari kita nyatakan dengan bangkit berdiri, mengucapkan selamat bergabung, Tuhan memberkati. Kita sama-sama mengucapkannya. Selamat bergabung, Tuhan memberkati. Terima kasih kepada jemaat. Terima kasih juga kepada jemaat yang kami terima. Silakan duduk kembali. Tuhan memberkati kita semuanya.
madorongso martangyak kita tangi hamalimon marete mahita Di bagasan uduk dot serep niroha tarabot maha bangsa ni tuhatan abadiyai tabai uti ma tang yangon di bagasan rohat tabi asa si sedatangnya kita salubna. Pupuji hupa sangapai maguarmu debata amanami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami nong rotu portibion rade mate homokopami akka pardosaon gabita mahai maddo amang tuho nak penalaya hiad do haminian alanima marhite asidot tong roham barani hami mamuji do pasangapoko dot makka maulateon salhuna namasa pinasah mutu hami kuilala hami do Tuhan dilosope akka hamaolon di julunami sotson alai tangamu nagu halonganganido madongani hami margugu hokami gabe tarhamona ko kami salhuna akka sitaonon dot akka parukilon nada sotson tuhami sendiri luas mahami Tuhan marhite-hite pangaramot yomu toktong di bagasan haporsyaon madalani ngulu nami dope ngulu napatuduhon noksitok kami di hokopo marite mudarnya nak mus Kristus jadi dieko gabe partohap dihanguluan sisa lengelinga asa tahu hami mar pangalau songon hinalomon ni roham marsiadar hami toktong manesa dusan idungan nami
gabi barani maamet tomane mangido hasan ido sanami toho ai sitong do tok katam molo sana sarohanami romano potido sanami songon aku patah hupatu pahami nakin pasodoranami Tuhan di sesa hodei sian asido tong rohami le Tuhan bahat doakan adenggan nong jinalo ni huriam sa tutikion nunga di loso madalo pasu pardongan saripion yan ako nami Okto Gabriel Manibbo si Mangucong dot oroanna Maya Misadora Dewi Maya Misadora Boru Ginting homali Tuhan nama dongani maramoti keluarga nebaruon asaho di pangasaw na sida asaho gabi guru dohot tamu agung di rumah tangga nasida asa ya masa pihak kana masa di bagasa penongas saripun nasida boy ter taulau nasida di bagasan holong nasyakoi boy nasida mas tu kau tukola masyaminaminan dalam pasu-pasu mana sida pasu-pasu di perregingon do di patut diope tubuh anak do tubuh bol tu katikin aro jalan nomu apa setara dengan sida lau manugu-nugu anak kona sidai gabi tawasang apa do puji-pujian diho arung seros-seros ni huriam naro tabbe tu huriaon tuhor pasal nami na 2 keluarga Tuhan do anak kona sida totong ma pasu-pasu na sida jalaramoti Jalo di nasida rohana tokton gas mamuji pasang apoko marhite-hite partangan nami puan nami di nganon nang diaka marhite zoom diaka tikinangero. Homa mangale pasu-pasu padagingon nang patod diodo pahapistara lo manugunugu na konasida asa toktong gabe siha biariho. Losong nima naulongi hami keluarga nalang nung meninggalhon huriaon keluarga bicar sitorus dot inatai boru pajaitan do yana kondisina tulu dongani manasida asa toktong mangalot kinasida mamujiho sana sarohana di inganan nebaru ale Tuhan nami jabatan nami tuhor pastor nami Tuhan panitia pembangunan ni hurian namion songoning panitia Natal disediakan perlu di pembangunan nang di Natal pe saya tuktui marwani ruasmon salukna mak mangalehon napatu silon nami marhiti-hiti pas-pasum nang sa Tuhan miale Tuhan jelapos papos roa nami tung hupasat tami pe sian pasu-pasumi saya nabalot samudem setu hami marlopi gada. Song ini mang aka para rio do aka acara nang dipatupa dia katikin ero Tuhan. Saluhut nai pasatai matuho asaho manugu-nugu saluhut na parsidoh di bagasan nabi dia kakigiatani. Gabi mardala do dengan jala matat pasu-pasu dia ka nai manghutotsa data sangabu dok puji-pujian di guarmu namar muliai. Ale Tuhan nami jabatan nami dia motoran nami do nakpe mabiar salutna jolma di Portibon alani COVID corona na masa nunga pola 2 tahun ne alai dironga diramoti horo hami ruas ni huriamon sonang suari bodobuan alani dang marna motok kami memuji do pasang apoko Tuhan ala asini do dengan dibasami oleh Tuhan. Laos pos doro nami sude kegiatan ni seksi-seksi di huriam. Homa madongani do pada kami mangulah do dengan senasaro nami asa tutu gabi tiang ni pembangunan ni huriaon nang pembangunan fisik dohot partod diope. Tuhan nami jalibatan nami Jangan lupa kami membuat tujolom sude pangulani huriam mulai sian na partibo
sen aka bisop nami natulu nong terpilit rodi suryak KDS nang aka padita guru Injil nang akal speaker rodi majlis maradu ruas tae salhukna paluas memahami marhite-hite biar baru pokok mangulahon ulon nami be hobar tu tugas na pinasak mutuhami jala tawasang apon dok puji-pujian diho debata nami dia matura nami do Tuhan pamareta nani donganamu mengatasi akan masa di negara namion tungadong pe ali Tuhan naneng manggugai hasadaon di negaraon mangaliai hodot huriami saya jama mana sida Tuhan asa manadda nasida di hawaton nasidai asa marnida nasida ola koro Tuhan jalibata na patut si sobau jala si pujion untuk kami Tuhan podami dang pola balsono nami akan nabil nasida aleh wa kami manasida tu homar sada-sada asa zaman nasida gawe muba gawe dipikir nasida hasadaon ni bangsa do negara namion tengah kon nami do terlalu mubi akka biru-birum naros yang luar nong gawe marsada dohot huriam dimana meninggalon akka personal liling gawe dihutok oleh Tuhan perguina sida ala tunggurang do paramaran dia rupina sida sen akka keluargana dot akka si sohok nabe alain wasma marhiti guguna sakoi to dim nabe deima pasarau na sida asa marsok na sida pabuton holan di bagasan kuan Yesus Kristus sadiri do haluaun dot hanguluan si sangilinga ale Tuhan nami jabatan nami pasu-pasu amanami Presiden Joko Widodo do wakilna produksi de kabinetna nang aka DPR totong ma tuktuhiro anasida Tuhan asau nang arong intrik nasing di bagasan tugas nasida be asa hasadaun do kemakmuran ni bangsa negara kami dipikir nasida unang kepentingan ni kelompok-kelompok do pribadi tertentu oleh debatan nami jalan Tuhan nami na sobahami di bagasan kesujuan nami selalu nahami ros ni huriam girim kasih karunion mulai saat nami met satu nabalga posdor nami Tuhan akan amar sekolah di perguruan pertorus satu perguruan tinggi akan namangli ulaun akan nongsim persekolahan do namangli rokapna satu anak nami nang marumah tangga nasomar Martin mendapatkan anak do bodope posdor nami Tuhan turedo benomu ditikin nabi asa marhiti-hiti lam sadaro hanami totong mamuji do pasanga pokok disaluna akka sinita sitan rohanami jala asa tahu hami totong mamuji pasanga pokok maka melation saluna nani loasmu wadupi hami Tuhan cara khusus Tuhan ubah kami akka naolongi hami naung umur nagajang dot akan orang hipas naung tar surat guarna di buletinon dot akan tar surat pe Tuhan o mama dapat nasida mama kuling nasida mahito tadim dilo sope akan masa di ngul nasida sada do kucina di Tuhan asa lam holonggoran nasida tuho asalam marsigat tu nasida tu hodi salu gumi ngolu nasida azare tahe manang pasu-pasu akai nak nasida nama ngaramoti nasida Tuhan jala pasu-pasu mana nasida asa dibagian lasi roha mangurus akka hawaran nasida jala dang madakor padilion akan itu tu nasida laman dapat toko tua katiking ngero ale Tuhan nami jabatan nami nunga pasat nami pilihan nami tuho zalo maile Tuhan song uap na ucus di jolom pasu-pasu mai Tuhan asa terpakai huriamon tahu sang apa duk puji-pujian diho pos dora nami balas sonomur Tuhami sikak nina pasat nami lubi maradu marlubi-lubi song pada mudi hatami
atong le Tuhan talumubi ma hatam maneng tangon nami marhiti na posom posto nami Tuhan le honommu hapistara do abisotu amanami pendeta lau pasat totsa jauh rupamu hami pasara rodo todinami tumangok hatami asaya mulak kami nosenganon sitok kami dapotan pasu-pasu doh kadu naulira denggan marhiti hatam si tangon nami maulai hati mele Tuhan hupuji hami ho husambah hami ho di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami na tok kami marhapor syaut tibana amin. Lau manomo-nomo hata ni tuhata na pinasaha ni amang padita. Mare de mahita, sian nomor 200 lalu ayat sada sarhat rodi ayat 2, rim mahita jongjong. Dame ni debata na sumurung. Sian salut naroha. Ima na mga ramoti ati-ati dot pikiran muna. Ibagasan Kristus Jesus Tuhani. Amen. Undul mamu. Oras madihita sa luhut na damang dayan. Ia turpuk jamita dihita di minggu sadarion. Bagaimana jahami jalahu pasatami yan mimbaron tar surat do di surat nisi Markus bidu 10 ayat 46 rodi ayat 52. Puja ma ibagasan kuarni Tuhatta Yesus Kristus. Dungi di bongotina sida mahuta Jeriko. Jadi dinaruar ibana sian Jeriko rapon sisianna dot halak na torop. Adong mahudul disi dipinggol ni dalani sahalak si panehenehe nama pitung si Bartimeus anak ni si Timeus.
Jadi dung di bege ibana, Yesus nasian Nazaret doi HP, tipu kama majauh-jauhon. Oh Yesus, anak ni si Daud, asi maroham midaahu. Lado mamitsang ibana, asasipnian. Alai lam digogodo majauhon. Ali anak ni si Daud, asi maroham diau. Jadi sulot ma Yesus di dokma. Jauh hamu ma ibana. Gabe di jauh ma nama pitungi. Di dokma madok ibana. Os maroham. Hehe maho. Di jauh doho. Jadi hatok ma ibana hehe laho madapoto Yesus laos tading do anggo ulos na ipakulingi Yesus ma ibana aha dipangido roham si bahenok kutuho jala hidok nama pitung ima tu ibana. Guru nami naing mernida manian mataku. Tungi didok Yesus matu ibana laho mau di pangulu hapor siao midoho dalam amitor mernida ma matana laos dihutum ma Yesus di sidalanan nei. Amin. Ido sahna. Songon tema dihita imajamita di minggu sadarion mangulu alani porsea. Lapatan nyon haporsiat taido HP nama baik kita mangulu. Uido taboto mangulu nasongo dia do nanido ni hatani Tuhan dison manang tema ni jamidon. Ramang dainang ni halongan di bagasan Kristus Yesus. Di perikop jamitaon tapar siajari. Hapor siaon nama saitogu. Sian sada halak namar goar Bartimeus. Anak ni si Timeus. Aida kolan holat tu napistar tu namora tu pejabat tidak merguru. Tuak kasih songonope tong dohita merguru. Aladong sisi nadenggan sian ngolu partodion hapor siaon ni si Bartimeuson. Tarsongonot doi damang dainang. Seunak kita holanna mernida tu gijang. Basi patai kon taida do tutoru. Ai molo hugijang taida olo do hita tertutuk. Basi pata tutoru do berengon. Asa taboto dirita serep pita marroha. Adong do PHP nau susah sian nau. Nau susah ngulu na siya na. Bartimeus memang secara perdangingon marsahi do ibana.
Ima sahitna mapitung. Dang boy mernida. Jalan atoras na pe. Tang ditaday bana. Ay siyan namet met do. Manang siyan namet met nunga mapitung si Bartimeus. Alay merhiti hatan itu anon. Dung di begay bana. Hatan atorop. Ay Yesus do hape na ruar sian kota Jericho ih. Ay wala mabigay na maibana dang boy merdida kan. Di pota ibana ima Tuhan Yesus. Boy do idaya utta damang dainang mania holongan di bagasan Kris Yesus. Songo dia reaksi ni si Bartimeuson. Marhite sian hatan itu anon. Songo naudok nakaning adong do si parsia jarota. Sian ngulu ni si Bartimeuson. Taringo tuha porsiaon na berjulu. Terep marroha jala manada. Ijo ibana do Jesus sian haserepon ni rohana. Oh Jesus anak ni si Daud. Asi maroham mi Daud. Kuasa sian haserepon ni roha. Ni ibana nama jowi. Kirim ibana malum sian parsaitonna. Jala hatani ibana do nama dok. Tipa jojo nai. Oh Jesus anak ni Daud. Oh Jesus anak ni si Daud. Asi maroham mi Daud. Damang dainang molo merpangido hita. Totu ikon serep doro hatta. Molo dilean puji Tuhan. Molo daung basukur. Jala tanganon. Ikot ditorong. Nabi noto. Dang digijang. Jadi hata naruar siap pamangan di si Bartimeuson. Asima roham midau. So na mangido doon, tangan na ditor. Serep do ibana. Marroha. Marpangido tutuhani. Taparrohaon. Ihamu damang dainang. Nabarjulu hata asima roham midau. On mahata halak na marpangiduan sian ias ni roha. Sian serep ni roha. Hata na mangelek si tutudo hataon. Yang tercatat memang umur ni si Bartimeuson nga sa diale umurna. Alay salelengi may ibadah dang boy mernida. Betapa menderitanya hidup si Bartimeus ini. Dukoni adorang soruar hata sian pamanganan pangan. Pamanganna nama dok asima roam midau. Oh Yesus anak ni si Daud. Ipajolo ibana do madok. Oh Yesus anak ni si Daud.
Jadi na berjulu o Yesus anak ni si Daud manghihukma asima roham midau. Lapatanna hataon tukpe si Bartimeuson nunga mapitung sian haete honna sian namek met alai tung takas do dita daibana ise do Jesusi taparateteon damang dainang Yesus anak ni si Daud. Pemahaman ni halak Yahudi aporsiaon ni halahi dalam memang ido natar surati Yesus lahir dari keturunan seorang raja yaitu Daud. Jelas adeh damang dainang par tadaonna itadaibana do Jesusi tung pemapi tung ibana. Jala dua hali do ibanai o Yesus anak ni si Daud asima roham midau. Ayat 47b. Naba duahon ale anak ni si Daud asima roham diau. Ayat 48. Moluau mengartihon. Adong do hapor siaon nibana. Dibegi ibana do. Ditadai ibana do. Jesusi. Tung pemapitung ibana. Dalahu ilala damang dainang nunga lan dibege ibana akka barita nauli barita halongangan nabi nahin ni Yesus adorang sopajupang ibana tungpe dang mernida ibana tungpe dang diida ibana alai diida manang dibege si pareon nado akka nani ulani Yesus yakka halonganan na pinatupan ni Yesus. Perhatikan Bapak Ibu, iman bertumbuh dari pendengaran akan Injil. Dan kita imani, kita hidupi, dan kita lakukan dalam hidup kita. Marhitehoni yan perbiginian na taringot waso na binahin ni Jesus tumpe soheado pe ibana pajupang tubuh hapor siaon na damang dainang tubuh hapor siaon ni si Bartimeus. Maradok pun Tuhan Yesus. Na parjulo nak kaning marsiajar hita sian si Bartimeus niku ima taringok tu serep marroha jala manada Tuhani. Asa dia lilik kita halak karisten damang dainang. Karena itu Tuhan nami. Tapa husor jami taon di ruata. Sedia daudu hita manada Tuhani. Seberapa jelas kita mengenal Tuhan dalam hidup kita. Tatkala penderitaan kita hadapi. Alai mo lapor seado. Aka natakas manada Tuhan. Tumpe di bagasan hasusahan ninguluna. Parsahiton. Yaka pergulmiton ninguluna.
Sepos dorohana tu Tuhan. Datung gabi madeli ibana madau set Tuhan. Allah memang kita da ibana takas isi do Tuhan. Alai molo sosongoni damang dainang. Tadi konon nama permingguan tangiang ungutu Yesus tai berjuang do ibana berupaya majauh-jauh ale anak ni si Daud asima roham mi Daud. Dalam di bagogo ibana do majauh tukpe dipisang akan atoropi ibana. Orak dua te ngiri dua te damang denang. Nabuin na yang tabayak kokan. Seorang yang buta yang sama sekali tidak bisa melihat berupaya sekuat tenaga menerobos kerumunan orang banyak hanya untuk bertemu dengan Yesus. Lala hitana sehape dagikta. Tung matsai maul do hita. Pajupang doho Tuhane. Ayana tar surat di son. Torop. Halak pada saat ini. Balam masih Bartimeus. Ngamapitung ibana. Jimat tung matsai borak do perjuangan di si Bartimeus on. Olam mangasahon suarana do ibana. Hijau. Tang boy tabayak kosong dia. Alai ima perjuangan di ibana. Holan nalau pa Jepang do Tuhane. Bartimeus cacat secara fisik, namun dia tidak cacat secara mental. Adong do istilah damang dainang nani holongan di bagasan Kristus Yesus. Dagingna mangulu alai todina mate. Rodo merminggu dihutod do perminggu ni alai yang rohana tu hepengna tu sere perak arta na di jabunay sutung di panako maun. Molo si Bartimeus on dada songoni. Daging na do marsahit alai todi dohot hapor siaon na mangulu. Di dia buktina. Mapitung ibana. Aidang namar sahit warnai. Hido. Dia do hapor siaon na mangului. Berjuang do ibana diterobos ibana do natoropi. Holan nalaho pa Jepang do Jesus. Jala pos rohana. Dung pa Jepang do Jesus. Pamalungon ni Jesus do au ni narohana. Amin. Bapak Ibu dan saudara-saudara, banyak rintangan, hambatan dan kondisi yang sangat sulit dihadapi oleh Bartimeus. Mulai dari buta sejak kecil, hanya bisa mengemis. Dilarang orang untuk bertemu dengan Yesus. Hai difitsang dibanakan. Berjalan menerobos, menembus keramaian hanya untuk berjumpa dengan Yesus. Akan tetapi semua itu tidak membuat dia menjadi lemah.
Deban na hudok marhiti hati tuanon. Daging na do marsait alay to di na do hapor siyaon na mangulu. Kilala at say gudang mamitsang iba na tiki. Alay di pa jugul iba na do. Holan na lao pa Jepang do tuani. Daladang gabi mabayan gali hapor siyaon na. Jadi tuhita da mang dainang na niyaulongan. Tuhita sa luhut na mabiki jami taon. Ya akka pargulmiton ning ulut taon. Manang beape sedong doi. Sahit arsak hata-hata naso tutu. Baru kilon nang akan asing. So tungi gabi mabahin madili hita. So tungi gabi mabahin gali hapor siyauta. Mangihutot Tuhani. Apalagi dinamasa numaingon. Tang minoto sa dia leleng si kopiton mula tuhutana. Makirin dohitan yan. Tatangyak ko do ate damang dena. Asa dinggan. Asa pulih keadaan. Boy hita marminggu. Bebas memuji Tuhan. Ada ruang dan waktu. Alay songonom majo na masa. Alay unang gabi mabain gali hita manghiutot Tuhani. Karena Bapak Ibu ada banyak orang yang mempersalahkan dirinya hanya melihat kelemahannya sendiri. Bahkan dia melihat orang sehat, orang sukses, orang bahagia, kok saya sengsara dan menderita seperti ini. Tak kubereng di prikop jami taon si Bartimeus songoni. Tiki mempersiap po jami taon dak kuida. Saya tidak menemukan itu. Tuhan, saya buta. Banyak orang di sini. Ya udahlah. Tak tolak pau. Saya mai ang sanggup beau. Soalnya deh, aku tak sanggup lagi menerima kenyataan ini. Nang ada ku bereng ison. Nah bereng di son, perjuangan ibana do, tumpe mapitung ibana. Tumpe dipisang na torpi ibana. Manang sisian ni Tuhani, mamitsang ibana. Alay tongdo, berjuang ibana. Jadi mensyukuri apa yang Tuhan berikan dalam hidup kita Bapak Ibu Saudara-saudara dan mau untuk berubah. Jangan hanya melihat ke atas tapi melihat ke bawah. Jangan melihat hanya penderitaanmu saja. Jangan hanya susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Tapi syukurilah apa yang Tuhan berikan dalam diri kita, hidup kita. Karena itu adalah kunci keberhasilan hidup. Tongon jamita nasugutan marsiajar sian hapor siaon ni si Job. Tungpe manarita ibana. Alay tong dogomos hapor siaon na tutuhani. Dalay kosongon itu. Maka Tuhan memulihkan kehidupan Ayub. Molo songoni hita damang dainang. Tuhan akan memulihkan kehidupan kita.
Dada madele si Bartimeus. Dada galeha porsiaonna. Jalai dang menyerah ibana di si taonon. Namasa di ibana. Justru ibana hehe manadikon ulusna. Om mahatan ituan madok. Tung didok di son. Osmaroham. Hehe mau. Hijau doho. Tukoni tabereng hatan itu anon. Hehe ibana manadikon ulusna. Ahadu lapatan nyon. Sada-tada don bahwa Bartimeus porsea ikon pamalumon ni Yesus do ibana. Tungpe sebenarnya ada pajupang dope ibana do Yesus. Ayo natar suratkan di sini kaning. Ayat 50 takas. Tung didok Yesus joma ibana. Sada sianna toropi mungkin rasi sianna majo ibana idokon. Pos maroham maho hijau doho. Di ayat 50 takas dokon. Jadi hatop ma ibana hehe. Hatop ma ibana hehe. Laho madapot to Yesus. Lau stading do anggo ulos na. Damang dainang nani haulongan di bagasan Kristus Yesus. Tada-tada doon bahwa Bartimeus porsea pamalum Yesus do ibana sian parsahiton nai. Dalam adat Yahudi akan mabalu, akan manarita, berduka, marsahit, ada ungdu istilah di si. Jaibo ido tabereng, molo adat Yahudi, pakai ulus do halahon. Kalau wanita pakai turung seperti ini tanda berkabung. Tahu kita bahwa dia itu sedang dalam masalah. Songoninang si Bartimeuson. Alai dong didokon di jauh doho. Bitor hatok maibana mananggalhon ulus nei. Ita dikon ibana ulus nei. Apa so pajupang do Yesus kan? Ima haporseon ni mana na mangului. Manang babe malum na ba? Ipa malum si sido. Semacam atribut don di halat Yahudi. Ra, heado di jahamu, ditiki, mate anak konni Raja si David. Berkabung do ibana, itu kan? Pakai ulos, mandi abu, tumpahkannya debu. Mulai sia si majujungna satu si majujatna. Jadi nani dok neson di konibana ulosna. Dia percaya dan yakin ditinggalkannya kehidupan yang lama menuju pada pengharapan yang baru. Tuhan akan sembuhkan dia. Atau mah ibana hehe laho madapoto Yesus laos tading do anggo ulosna. Dang si Bartimeus na ujuibe ibana. Alai si Bartimeus
naung di balua Yesus sian parsahiton nado. Jala tutuma di sipa Jepang ibana do Yesus di suku Yesus ma ibana laos di dok tu si Bartimeusi. Ahado di pangido roham si bahenok kutuho. Suku-suku ni Yesus don tibana. Dalalus na guru nami naeng marnida ma nian matakku. Ola nido ibang idubana. Molo di bahasa Indonesia rabuni lapatan na guru nami. Sedia do hata ruar siapa matang ni siapa mangan ni si Bartimeus onate. Ai so ada pipa Jepang do Yesus. So ita de ibana do pi Yesus. Daladang di ida songo dia bohini Yesus. Alemma hata na ruar sian pamangan guru nami. Yamu natutu nami melodong helamuna manang parumay muna majo nang si matuana ya doinong ina wado hira-hira prasamuna ya doamong Tongonima si Bartimeus guru nami naing manyana umernida. Ayat 52 Omma perbue ni hapor siaun ni si Bartimeus amang inang nania holongan. Ipamalum Yesus do ibana sian parsahiton nai. Dala hatani Tuhan Yesus nama dok. Lao maho di pangulu hapor siao midoho. Songo tema ni jami tahun mangulu alani porsea. Lao maho di pangulu hapor siao mido. Bahasa Indonesianya, pergilah imanmu yang menyembuhkan engkau. Imanmu yang menyelamatkan engkau. Dung dido Yesus songoni hatani Tuhan do dan hatani pedita siahan nama dok. Dung dido Yesus songoni mabitor marnida ma matana. Yang adong hitungan berjamon. Dok Yesusi. Laho maho. Lao maho. Di pangulo hapor siao mido. Apitor marnida ma si Bartimeus. Mulak tu tema ni jami taon damang dainang adorang so iba ujung hataan itu anon jami taon. Pangat tu siota di temaon mangulu alani porsea. Garis bawahi mangulu. Molo porsea ngataboto teh. Ini berbicara tentang iman, percaya, yakin, teguh kepada Tuhan. Alai taringok tuhata mangulu. Mangulu alani porsea. Upat orang hata mangulu dison. Ima buido dohonota. Malum sian parsahiton. Alani hapor seon songon si Bartimeus. Tanggal sahit sian pamatang sobinoto.
Ido kan damang dena. Malua sian parmaraan. Dapotan na sinitani roha. Ya muda mong denang ay sorodo pe hela, sorodo pe parumain. Pos roha muna, adong do tikina. Tang Yakob kamu. Bajugul hamu martangiang. Songot jugul si Bartimeuson. Ipicakala pe ibana. Tong do masai bajugal ibana. Lahu pajupang do Tuhan kan. Unang do martangnya kita sehali dua hari ada yang dibagi Tuhan nih tanyaku toh emak lu masuk ngoni tungso marso aso tapi anak pola apa ini oh emak ayo nggak pedilian namanya kan mangolu di son boido tartihon sekalipun kehidupan susah sulit sakit tapi tetap kuat menjalaninya. Aladong hapor siauta, pakirimota, airamotan ni Tuhan hidup hita di perdalanan ningulut tahun. Damang day ng ahado ulaning ubahan na buhay songoni, alus na ima alani porsea. Hapor siya mido na panguluhok ko. Hapor siya mido na pamalupok ko. Jadi dihita sa luhut na mabikihatan ni Tuhanon. Tahanguluhom mahatan ni Tuhan tingulut taganup marsada-sada tubuh ma jala lam tuguma hapor siauta maradopon Tuhani unang mariswak kita roh merminggu setabi dainang amanginang dang nama dok Tuhamu adong dok karwason merida kap perjamita roh dang mabiki dang nama sahur tu Tuhani. Aleho lamang ida kakesalahan. Mabuat pulpen saja isuraton. Dihamu damang danang ason turpun isa bita 50 hali perjamita madokon mereng dasinya. Macam may alay daktu sihita rope hita tu son mangidugugo da set Tuhani amin kanido amanginang akan nagali do hitaw kan akan aromar minggu menganggap diri na nagaledwi. Dia butuh kekuatan Tuhan. Dia butuh pertolongan Tuhan dalam hidupnya. Nang tolap po Tuhan. Ay benar roh ibana. Rohamu. Majalo guguna sa Tuhan ni. Ino molo wartihon. Wala patat. Jadi salinay. Tahang ulum mahatan ni Tuhanon. Marsiajar mahita siyan si Bartimeus. Tung pehita nang mapitung, sehat do hita, alay sehat manang parto diota do apor siota. Amin. Asa buah, asa dapotan hanguluan hita. Mangulu hita, di nguluta di hasianganon nang di hanguluan sogot haduan. Amin. Martang yang mahita. Ale di bata para siroha mauliate ma nung amar siajar hami sian hatam tarlumobi sian namar goar Bartimeus
tungpe marsahit pamatangna alai yang go partodionna do haporsiaon nama cai to gudo. Memang seak donyan daging nami alai sipata to dinamion gale alani pergulmiton ningolon parsahiton mai hasusan baru kilon nang nasing pe alani ali Tuhan mangido hami toho asaboi dipergugui ho hami marserep ni roha jala lam takas manadaho dukoni dangra macadi hami tuk peaka urang akan namasa nama bain songon nagalih hami alai naing donyan urupamu hami asa tugu haporsiaon nami bidaho songon partuguni haporsiaon ni si Bartimeus natar surat di jamitaon gabe dapotan hanguluan ibana malum ibana hami penyan makirin do di siale Tuhan pamalum mahami sian arsak sian parsahiton sian akapikiran na mengganggu jala aka na asing nagabe boy mabaen gale partodion nami gale haporsiaon nami osroha nami ali Tuhan todim to di perbadia mengurupi hami mangaleok kami gogo asa boy hula hami hatamon di perngulun nami sigano pari asi maroham di hami tangihom matang yang namion marhite-hite anak Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ya mudah bang dainang, hani alongan dia pasan Kristus, rim mahita, jong-jong saruna. Bege hamu mah, jalo hamu mah, jalaulah kamu mah hatani tuanon. Dungi tidak Yesus matu ibana. Laho maho di pangulu haporsiao midoho dalam amitor mernida matana. Laos di huton ma Yesus di sidalanan nai. Amen. Tai dehom ma tapuji di patatai. Mula mahamu di bagasa damai dolas ni roha jalo hamu mapasu-pasu na situ hatta. Saya di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatama hamu. Saya di depakon Tuhan debatama buhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Saya di depakon Tuhan debatama buhina Tuhamu jala di pasaur Roma damena tutodin munabe. Amin. Undul mahamu damang dainang. Dok kamu mau lihat tutuhani marhite tangyang.
Dalom horas madihita saluna.